Республика хыпарӗсемпе Чӑваш Ен наци телевиденийӗ паллаштарать. Студире Олеся Русакова, сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗн артисчӗсем паян Наурус фестивале тухса кайрӗҫ. Хальхинче хисеплӗ хӑнасем пек чӗннӗ вӗсене. Атӑл леш айккинчи Молгород форум уҫӑлчӗ. Семинарсемпе ҫавра сӗтелсене 1500 ҫамрӑк хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Чӑваш Енри 1600 ҫын электронлӑ карта илме заявлени ҫырса панӑ. Пултаруллӑ та пуҫаруллӑ ҫамрӑксем Атӑл леш енчи Буревестник кану базине Пӗтӗм Раҫҫейри ҫамрӑксен хули 2013 вӗренӳ форумне пухӑнчӗҫ. Вӑл июнӗн 10-мӗшӗччен пырӗ. Ҫамрӑклӑх форумне йӑлана кӗнӗ хӑйӑва касса савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура уҫмашкӑн паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев, вӗренӳ министрӗ Владимир Иванов, экономика министрӗ Алексей Табаков, тӗп хула мэрӗ Леонид Черкесов, аслӑ шкулсен ректорӗсем ҫитрӗҫ. Михаил Игнатьев форум йӗркелӳҫисене тав сӑмахӗ каларӗ, ҫамрӑксемшӗн вӗренӳ программи ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланасса шаннине пӗлтерчӗ. Чӑвашра ҫамрӑксем валли пур ҫӗрте те ҫул уҫӑ. Паян патшалӑхпа муниципалитет службинче тӑрӑшакансен пӗрре виҫҫӗмӗш пайӗ яш-кӗрӗмрен тӑрать. Республикӑра 100 ҫынтан тӑракан ҫамрӑксен кадр резервне йӗркеленӗ. Эсир патшалӑх влаҫ органӗсен тӗревӗпе шанчӑкӗ, терӗ республика Пуҫлӑхӗ вӗсене. Хӑнасем кӑмӑлласах малкурӑмлӑ ҫамрӑксен инноваци проекчӗсемпе паллашрӗҫ. Яш-кӗрӗмӗн наукӑпа производствӑри туртӑмне ырласа пахаларӗҫ. Форум вӑхӑтӗнче яш-кӗрӗм тренинга хутшӑнӗ, экспертсемпе тӗл пулӗ. Унсӑр пуҫне семинарсем, ҫавра сӗтелсем иртеҫҫӗ. Вӗрентӳ тата карьера, патшалӑх тата муниципалитет управленийӗ, экономика тата предпринимательлӗх тематикисемпе уйрӑммӑн пайланса ятарлӑ лаптӑксем йӗркеленӗ. Ҫамрӑксен хули форума 2009 ҫулта пуҫарнӑ. Кӑҫал унта 1500 яхӑн яш-хӗр ҫитнӗ. Федерацин Атӑлҫи округӗсенчи регионсенчи Самар, Сарӑту, Чӗмпӗр, Пенза, Чулхула, Мари Эл, Пушкӑрт, Тутар тӑрӑхӗсенчи ҫамрӑксем форума хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Кӑҫалхипе пиллӗкмӗш хут иртекен пухӑва ҫавӑн пекех Беларуҫран, Молдовӑран тата Азербайджанран та килнӗ. Игорь Поручиков, Николай Яковлев, Республика. Хӗрлӗ хӗрес тата шурӑ тӗс ҫинчи ҫур уйӑх. Ҫак паллӑсене тӗнчипе пӗлеҫҫӗ. Хӗрлӗ хӗрес пӗрлешӳре тӑракансем 150 ҫул ӗнтӗ йывӑрлӑха лекнӗ ҫынсене пулӑшаҫҫӗ. Чӑваш Енре ҫак пӗрлешӳн пӗрремӗш уйрӑмӗ 109 ҫул каялла йӗркеленнӗ. Халӗ унта 500 пин ытла ҫын тӑрать, вӗсен йышӗ ҫулсерен ӳсет. Раҫҫейре Хӗрлӗ Хӗресе иккӗмӗш Александр патша пуҫарнӑ. Сусӑрланнисене, хӑй ирӗккӗн пулакан пӑтӑрмахсене лекнисене, мурпа, выҫлӑхпа асапланакансене ҫӑласси ҫав пӗрлешӳ умне лартнӑ тӗллевсем хальхи вӑхӑтра та туллин пурнӑҫланаҫҫӗ. Гуманитари пулӑшӑвӗ паракан чи сумлӑ пӗрлешӳ шутланать вӑл. Хӗрлӗ Хӗрес волонтерӗсем йывӑрлӑх сиксе тухсан пулӑшу аллине пӗрремӗш тӑсаҫҫӗ. Хуйха-суйха пӗрле пайланисӗр пуҫне укҫа-тенкӗ пухакансем те вӗсемех. Тӗслӗхрен, Краснодар крайӗнчи Крымскра пӗлтӗр шыв илсен Раҫҫейри Хӗрлӗ Хӗрес пӗр миллиард тенкӗ укҫа пухнӑ. Ҫак пӗрлешӳре тӑракан хастарсем паян Чӑваш Енре пӗрремӗш хут ҫавра сӗтелте тӗл пулчӗҫ. Галина Николаева ҫак ыркӑмӑллӑх юхӑмра 40 ҫула яхӑн вӑй хурать. Кашни хурлӑхлӑ, пӑтӑрмахлӑ пулӑма чӗри витӗр кӑларать. 2011 ҫулта питӗ вӑйлӑ пушар пулчӗ. Ҫав пушарта пӗр равнодушный ҫын та пулмарӗ, пурте пулӑшрӗҫ. 5 тонна япаласем пуҫтартӑмӑр. Укҫа питӗ нумай панӑ кашни килех. Даже хӑш-пӗр ҫынсем хӑйсен ячӗсене те каламасӑр укҫа пачӗҫ. Ҫывӑх вӑхӑтра Хӗрлӗ Хӗрес хастарӗсем виҫӗ енлӗ килӗшӳ алӑ пусма хатӗрленеҫҫӗ. Вӑл регионта администрацин, ҫӗршыв тата республикӑри ҫак организацин ӗҫ-хӗлне ҫӑмӑллатма тивӗҫ. Регина Кубайкина, Галина Титарчук, Александр Петров, Республика. Ҫитес икӗ ҫулта Чӑваш Енре пурӑнма юрӑхсӑра тухнӑ 800 ытла ҫурта пӑсса ҫӗннине ҫӗклемелле. Ҫакӑн ҫинчен республикӑн строительство министрӗ Олег Марков правительствӑра иртнӗ канашлура хыпарларӗ. Кивелсе ҫӗрӗшнӗ е ишӗлме пуҫланӑ ҫурт-йӗр пирӗн республикӑра 158 пин тӑваткал метра яхӑн. Унта 12 пин ҫурӑ ҫын ытла пурӑнать. Тӗллевлӗ ятарлӑ программӑпа килӗшӳллӗн 2013-мӗш, 2015-мӗш ҫулсенче пурӑнма юрӑхсӑра тухнӑ 822 ҫурта ишме тивет. Ҫавӑнпа 4810 ҫемье валли хваттер тупмалла пулать. Ҫитес икӗ ҫулта патшалӑх хыснинчен ҫӗнӗ ҫурт-йӗр ҫӗклемешкӗн 4 миллиард ҫурри тенкӗ укҫа куҫармалла. Паян-ыран йӑтӑнса анас хӑрушлӑх пур ҫуртсен пӗр пайне 245-шне кӑҫалах ҫӗмӗрме пуҫласшӑн. Строительство министерстви шантарнӑ тӑрӑх, 1417 ҫемьен ҫулталӑк вӗҫленнӗ тӗле ҫӗнӗ хваттерсене куҫмашкӑн май тупӑнмалла. Бюджетран ҫав тӗллеве пурнӑҫламашкӑн 2 миллиард та 364 миллион тенкӗ уйӑрса параҫҫӗ. Паянхи кун тӗлне республикӑри 450 ҫын электронлӑ карта илнӗ. Пурӗ 1600 ҫын заявлени ҫырса панӑ. Карта илес текенсенчен ытларахӑшӗ ҫамрӑксем. 9 проценчӗ пенсионерсем, 6 проценчӗ шкул ачисемпе студентсем. Заявлени ҫырнисенчен чи асли 86 ҫулта, чи ҫамрӑкки 16-ра. Карттӑпа пенси страхованийӗн свидетельстви тата медицина полисӗ вырӑнне усӑ курма юрать. Аса илтеретӗп, Чӑваш Республики апрелӗн пӗрремӗшӗнчен электрон карттӑна тепӗр пулӑшу кӗртнӗ. Унпа транспорт картти пек усӑ курма юрать. Транспорт карттине вӑхӑтлӑха кӗртнӗ. Ҫак мелпе тӳлени укҫа перекетлеме те май парать. Шупашкарта троллейбусра карта ҫинчен 13 тенкӗ, автобусра 15 тенкӗ илӗнет. Хула хушшинчи транспортра кашни километршӑн 30 пус. Республика электронлӑ карттӑсене сарас тӗлӗшпе ӑнӑҫлӑ ӗҫлекен регион шутланать. Пӑрачкав районӗнчи Киря хуҫалӑх кӑҫал 5 тонна пулӑ лӗкки сутнӑ. Туянакансем хушшинче пулӑ ӗрчетессипе ӗҫлекен хуҫалӑхсем те, фермерсем те пур. Ял хуҫалӑхӗн ҫак енӗ ҫӗнӗрен вӑй илсе пынине палӑртаҫҫӗ специалистсем. Паянхи кун Чӑваш Республикинче 192 кӳлӗпе юханшывра пулӑ ӗрчетме май пур. Пурӗ пӗрле 1600 гектарпа танлашать ку. Хальлӗхе 99 объектпа тӗллевлӗ усӑ кураҫҫӗ. Хӑй вӑхӑтӗнче республика ку енӗпе ӑнӑҫлӑ ӗҫлесе пынӑ. Чӑваш Енри ӑсчахсем пулӑн ҫӗнӗ тӗсӗсене шухӑшласа тупнӑ. Хупӑллӑ чӑваш карпне тата ҫутӑ энӗш карпне ӗрчетме пуҫланӑ. Ҫак тӗссене халӗ кӳршӗ республикӑсенче те ҫитӗнтереҫҫӗ. Кӑҫал Волгоград облаҫне илсе кайса пӑхнӑ. Кире хуҫалӑх ку енӗпе ӑнӑҫлӑ ӗҫлесе пыракан предприяти. Пӗвесем ҫеҫ 300 гектар йышӑнаҫҫӗ кунта. Пӗринче лӗкӗсем ҫитӗнеҫҫӗ, тепринче сутлӑхлӑх пулӑсем. Чӑваш карпӗсене сахал апатпах ӳт хушнӑшӑн, чир-чӗре парӑнманнишӗн хаклаҫҫӗ. Карп 50 ҫул пурӑнать теҫҫӗ, 40 кило таран ӳсме пултарать вӑл. Пулӑ ӗрчетессине паян патшалӑх шайӗнче тишкереҫҫӗ. Республикӑра виҫӗ ҫуллӑх программа йышӑннӑ. Пулӑ ӗрчетес пирки пирӗн республикӑра программа йышӑннӑ виҫ ҫуллӑха. Ку программа предприятисенче кӑна мар пулӑ ӗрчетес пирки, анчах унсӑр пуҫсӑр пӗчӗк хуҫалӑхсенче, фермерсенче, мӗншӗн тесен пирӗн Чӑваш Республики ҫӗрӗсем ҫырмаллӑ, кашни ҫырмара пирӗн ҫак пулӑ ӗрчетме пулать. Ну, пирӗн программӑна эпир хамӑр ҫак республиканский программине Минсельхоз России Минсельхоз Россиине тӑратнӑ, Минсельхоз Россиине тӑратнӑ. Шанаппӑр вӑл конкурс тухать. Конкурсне тухсан пирӗн тата Раҫҫей Федерацинчен субсиди килме пултарать. Кун пирки тӗплӗнрех ҫӗр тивлечӗ кӑларӑмра. Ҫавӑн пекех ӑҫта тата хӑш вӑхӑтра пул тытма юрани пирки калаҫӑпӑр. Паян 19 сехетре курма пултаратӑр. Ядрин Молоко пӗрлешӳ кашни ҫулах ачасене хӳтӗлемелли кун умӗн ятарлӑ акци ирттерет. Ыркӑмӑллӑх марафонне ҫак кунсенче пӗтӗмлетрӗҫ. Май – ырӑ кӑмӑллӑх уйӑхлӑхӗ. Ҫак шухӑша тӗпе хурса «Ядрин молоко» акци пуҫарнӑ. Доволе ҫӑвӑн кашни пачкинчен 5 тенкӗ перекен фондне куҫарнӑ. Ҫапла майпа 300 пин пухӑннӑ. «Ядрин молоко» акционерсен уҫӑ пӗрлешӗвӗн аналитикӗ Алексей Поляков палӑртнӑ тӑрӑх, туянакан кӑмӑлне паха продукци ҫеҫ тивӗҫтерме пултарать. Июнӗн 15-мӗшӗнче «Ядрин молоко» пӗрлешӳ ҫӗнӗ завод уҫни халӑх вӗсен ҫимӗҫне килӗштернине ҫирӗплетет. Июнӗн пӗрремӗшӗнче оперӑпа балет театрӗнче халӑх йышлӑ пухӑнчӗ. Республикӑри ачасем «Ядрин молоко» йӗркеленӗ акцие хутшӑнчӗҫ. Сӗт сутнӑ укҫана пӗтӗмпех ача ҫуртне куҫарма палӑртрӗҫ. Ачасене уявра кичем пулмарӗ. Тӗл пеме юратакансем дартс вылярӗҫ, хӑюллисем ҫын эрешмен тавра явӑнчӗҫ. Ларма-тӑма пӗлменнисем батутпа сикрӗҫ. Хаваслӑ вӑйӑсем хыҫҫӑн вӗсене «Ядрин молоко» ӗҫченӗсем тутлӑ та усӑллӑ сӗт-турӑхпа сӑйларӗҫ. Шӑпӑрлансем ҫӗр ҫырли татӑкӗсем янӑ пылак йогурта уйрӑмах кӑмӑлларӗҫ. Вӗсем ӑна унччен те туяннӑ, халӗ те хаваспах ӗҫрӗҫ. Ачасем савӑннӑ вӑхӑтра ҫитӗннисем пӗр вырӑнта тӑмарӗҫ. Ыр кӑмӑллӑх акцине хутшӑнса тӑлӑхсен йывӑр шӑпине ҫӑмӑллатма тӑрӑшрӗҫ. Пухӑннӑ 300 000 тенкӗне ултӑ ача ҫуртне пайласа ярӗҫ. Шупашкар хула пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов Етӗрне завочӗн тутлӑ ҫимӗҫне юратнине пӗлтерчӗ. Чӑваш Ен Патшалӑх Канашӗн депутачӗ Николай Малов та ырӑ кӑмӑллӑх акцине савӑнса хутшӑнчӗ. Вӑл ачасене уява ертсе килнӗ ашшӗ-амӑшне сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул сунчӗ. Пирӗн ачасем Чӑваш Енре пурӑнма тивӗҫлӗ пулччӑр терӗ. Кӑҫал Ядрин молоко ирттернӗ акцин укҫипе Йӗпреҫ, Шупашкар, Ҫӗмӗрле, Саланчӑк, Кӳкеҫ тӑрӑхӗсенчи ача ҫурчӗсемпе коррекци шкулӗсем усӑ курӗҫ. Вӗсем унпа ача-пӑча лапамӗсене тирпейлеме тата юсав ирттерме палӑртнӑ. Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ тӗрӗк халӑхӗсем хушшинче 11-мӗш хут иртекен Наурус фестивале хутшӑнать. Вӑл Тутарстан тӗп хулинче, Хусанта иртет. Чӑваш артисчӗсем ыран «Шанель пике» пьесӑна кӑтартӗҫ. Артистсемпе театр ӗҫченӗсем Хусана паянах тухса кайрӗҫ. Тӗрӗк халӑхӗсен театрӗсене икӗ ҫулта пӗрре пухӑнакан Науруз фестивале Чӑваш драма театрӗн артисчӗсем унччен те хутшӑннӑ. Ытти ҫул вӗсем Хусантан малти вырӑнсем йышӑнса парнепе, дипломпа килнӗ. Кӑҫал сумлӑ хӑнасен йышӗнче. Ытти театрсене хӑйсен ӑсталӑхӗпе, пултарулӑхӗпе паллаштарӗҫ. 11-мӗш хут иртекен Науруза Раҫҫейрен, Турцирен, Азербайджанран, Кыргызстанран, Туркменистанран тата ытти ҫӗршывран 550 ытла ушкӑн хутшӑнать. Чӑваш драмтеатрӗ унта «Шанель пики» пьесӑна кӑтартӗ. Авторӗ Николай Коляда, режиссерӗ Наталья Сергеева, сценографӗ Валерий Яковлев. Ку питӗ пысӑк чыс пирӗншӗн, пирӗн театршӑн. Ҫавӑнпа эпир унта ӗнтӗ чыслӑн хамӑра мӗн пулнине кӑтартса килме тӑрӑшӑпӑр. Тата кунта чи пахи маншӑн хамӑр эпир кунта та вылятпӑр-ха спектаклӗсене. Унта ытти театрсене, унта тем тӗрлӗ халӑхсем хӑйсен театр искусствипе паллаштарма килеҫҫӗ. Вот ҫавсене кӑшт та пулин курса юласчӗ, ҫавсене курса савӑнасчӗ. Вӑл чи пахи ҫавӑ ведь вӑл фестивальсен пахи. Унта хамӑра кӑтартма ҫеҫ каймастӑн, унта тата ыттисене те курма каян. Регина Кубайкина, Александр Петров, Республика. Ҫитес канмалли кун Шупашкарта хӑвӑрт утас енӗпе Раҫҫей первенстви тата чемпионачӗ иртӗ. Ҫӗршыври тӗрлӗ регионта пурӑнакан виҫҫӗре яхӑн спортсмен пирӗн тӑрӑха июнӗн ҫиччӗмӗшӗнче ҫитӗ. Шӑматкун 9 сехетре Шупашкарти кӳлемӗшре старта чи малтан хӗрарӑмсем тухӗҫ. Вӗсен 20 ҫухрӑм утса тухмалла. 11 ҫурӑра ӑмӑртӑва арҫынсем те хутшӑнӗҫ. Вӗсен те ҫав дистанциех парӑнтармалла. Ҫав кунах Олимпийский стадионта 16 сехет те 30 минутра 17-18 ҫулсенчи хӗрсем пуҫтарӑнӗҫ. Вӗсен дистанцийӗ 5 ҫухрӑм. Арҫын ачасен вара икӗ хут нумайрах. Ӑмӑрту вырсарникун вӗҫленет. Ун чухне спортсменсем каллех Шупашкарти кӳлемӗшре пуҫтарӑнӗҫ. Арҫынсем 50 ҫухрӑм утса тухӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене 13 сехетре чыслама палӑртаҫҫӗ. Мала тухнисем тӗнче шайӗнчи тата Хусанта иртекен универсиадӑна кайма тивӗҫӗҫ. Ҫӗнӗ хыпарсем хыҫҫӑн эсир республикӑри пӗр медицина центрӗ пирки усӑллӑ информаци пӗлме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Сывлӑх тата ӑнӑҫлӑ пурнӑҫ пӗр-пӗринпе уйрӑлми ҫыхӑннӑ. Арҫыннӑн ар хӑвачӗ чакнине туйсанах ҫемьере, ӗҫре йывӑрлӑхсем капланса килеҫҫӗ. Депресси пуҫланать, ҫын тарӑхать. Пурнӑҫ савӑнӑҫне тавӑрма пулать-и? Паянхи медицина ҫак ҫитменлӗхсене ҫӗнтереет-и? Ҫак ыйтусемпе эпир Алӑн клиник медицина центрне ҫитрӗмӗр. Алӑн клиник медицина центрӗ Шупашкарта виҫӗ ҫул ӗҫлет. Тӗп ен – арҫын урологийӗ. Кунта простатита, арлӑх парӗн аденомине, ар хӑвачӗ чакнине сиплеҫҫӗ. Кому мы можем помочь? Хамӑр клиникӑра кама пулӑшма пултаратпӑр-ха? Ҫамрӑксем килсессӗн ытлара чухне эвакуляци пахалӑхне ӳстересшӗн. Аслӑрах арҫынсен вара эрекци тӗлӗшпе йывӑрлӑхсем пулма пултараҫҫӗ. Сиплев ӑнӑҫлӑ пултӑр тесен чи малтан тӗрӗс диагноз лартмалла. Урӑхла каласан, чир паллисене мар, ун сӑлтавне пӗтермелле. Прежде чем Сипле пуҫличчен тӗплӗн тӗрӗслеве тухмалла. Ар хутшӑнӑвӗ урлӑ ерекен чир паллисене тишкеретпӗр. Арлӑх парне ультрасасӑпа пӑхатпӑр, гормон шайне пӑхатпӑр, ар органӗнчи юн тымарӗсен топлеграфине тӑватпӑр. Шел те, простатита, арлӑх пайӗн аденомине, ар хӑвачӗ чакнине, ар шӗвекӗ вӑхӑтсӑр тухнине пӗр эмелпе ҫеҫ сиплеме ҫук. Ҫавӑнпа та Алӑн клиникӑра сиплев тӗрлӗ енлӗ. Для лечения пациента. Простатита ар хӑвачӗ чакнине сиплеме клиника чи ҫӗнӗ методикӑпа усӑ курать. Медикаментсемпе те, ытти мелсемпе те сиплетпӗр. Сиплев ирттерме пӗр медицина учрежденийӗнчен теприне чупма кирлӗ мар. Кунтах ультрасасӑ тӗрӗслевӗ тума, анализсем пама, физиосиплевпе тата ытти процедурӑпа усӑ курма пулать. Хӑш вӑхӑтра сипленессине пациент хӑй палӑртать. Тухтӑрсем палӑртнӑ тӑрӑх, арлӑх парӗ арҫыннӑн иккӗмӗш чӗри евӗрех. Шӑпах вӑл ар гармонӗсене йӗркелеме пулӑшать. Йывӑрлӑхсемпе пӗччен кӗрешме йывӑр. Специалистпа сӳтсе явса хӑвӑра пулӑшма васкӑр. Тухтӑр патне 55 6 555 номерпе ҫырӑнма пултаратӑр.